Nagkariga di nagtupaldangan. Ngam anya daytoy ngay naramid mo kanya, Paulo. Nagsakit. Kasla madudugtoy puso. Gapoy iti sakit ngayon pa'y mo. Pakawanan na kumakarol. Ikari, saanan ang maulit pa'y? Di na kumamat panawan. Amumet asikalaeng ti babae nga ayatek. Nasulisog aklaeng. Bilag ni Ayat. Nasamit ken naragsak ti agayat. Nang runa no agtaod iti puso. Ngem apay nga adda dagiti naulpit amang gulib iti napudno nga ayat. No masaktan ti puso ket agari ti gura ken limdo. Agrusing tungatapay ti ayat. Wenno lunagen na ti bimmato a puso. Babaen ti bileg ni Ayat. Programa apakay tampukan dagiti nagduduma apakasaritaan may papan ken ayat. May sapay a drama apakay ted adal ken liwliwa kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Bileg ni Ayat. Insurat ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Naimbag ng orasyo amin papagayam. Iti umuna apaset ti drama tayo, intay na amuan ti panagbakasyon na itaggayem nga Eileen ken Julie iti probinsya. Kabayatan ti panagdigos da iti baybay, nadlaw ni Eileen ti kinaadda ti maysa a lalaki iti saan unay nga adayo. Iti panagawid da itaggayem, saan ang may panunutan ni Eileen ti lalaki a nakita da. Maburburtsaan unay daytoy, iti kinyasasino ti lalaki. Gapoy ti dayta, nagsubli nga rod ti balasang, kat ditoy anagam amuda ka ni Charlie. Nagistoryata, kat naamuan ti balasang kinasaem, anapasamak iti kabsat ni Charlie, nga isu ti makagapo, no apay nga agsubli-subli daytoy, iti nasao a lugar. Naistoryamat ti balasang dagiti naragsak akanito iti biyag na, iti nabiyag pa iti amana, nga isumet, ti suble-sublianan na iti agpada a lugar. Nagkinaringarod dagiti dua, nga agkita damanen iti sumaruno a panagpasyar ni Charlie, iti nasao a lugar. Papagayam, intay denggen ti maikadwa apaset, ti pakasaritaan ngen kampinauluan, si kalaeng ti umuna, ken maudi nga ayat ko. Dito'y lang programa tayo, Bileg ni Ayat. Itay kapay ka di ditoy, Charlie? Kinaputno na. Kasangsangpot ko lang, Eileen. Nagsapa ka matan. Anya oras ka nga'y anagrubat manipod bagyo. Alas 5, di nagrubwatak manipod bagyo. Nagarmusar ka ka din? Wen, di magasakit iti fast food iti nagpagasak. Kape kan burger. Sika, nagarmusar ka din? Wen, nalpasak matan. Kinirog kan tuyo. Wow! Plus kape. Makapabisin ah. Oh, apay kastamot una yan apanang matmat mo kanyak, Charlie. Ha? Kwa? Ma'am, amensak ngamin kan ka. Si kamulan mo, timadaan iti nakapimpinta sa gayem. Kung nangarod ni insan ko, nga ipatpatig na kano ti kabsat ko. Ngamin, no sa dino ti nakapukawan na, isuma ti nakabirukak iti baro agayem ko.
Siguro, ipatpatag mo unay ti kabsat mo, anya. Siyempre menopausal baby ak ngamin. Sa nga pulo at tawan ti baat mi kanimanang ko. 5 ti tawan ko idinatay di mama. Iso animanang sindimot tan tinangay ayawan kanya. Nasapa kagayam anaw lilait ina. Idinto ta siya. Ket ti amak mat tinasapaan ang panaw kada kami kini mama. Apa gusto lang ti kasasaad mi ti biyag. May sa taxi driver ti amak. Di dandan niya akong graduate iti high school. Nag-abroad niya manang sindi. Tapno mapaadal nak iti kolehyo. Nakasingsingpet gayam ni manang mo. Kinaputno na. Graduation gift na kanyak ti panagauting mi idi diti Pangasinan. Iso na lang, tay sumot ng tinakatayan na. Ay, kwa, tinasayaat. Saan tan apagsaritaan day't abanan? Sa bali laangan atapik ti pagistoryaan ta. Agbalbalin ka matan nga emosyonal. Saan ta kuman nga aramiden analiday dayto nga aldaw. Pasensya ka, Nailin. Tiyak lang amin malapdan ti bagik. Nang rona no malagip ko ti kapsat ko. Okay lang. Maawatan ka mat. Iso na lang tano kanayon mo alagipan tinapalabas. Madepress ka. Aileen. Ala, umay ka. Magnataman kit di iti kadaratan. Gundawayan tati kinaawan pailaan ti init. Kantap numayaw awan ti dudukot mo. Kaya Diyosawan, pimarbaho na rin mo rin San Charlie, anggal? Huwag ka na ka. Mas dahawak nga raw. Kasla, excited mo di kasinsin mo. Wala ka sumuruta. Ngayon ko na nakiday ngayon itong maminsan to ka raw. Anda ka di na istorya ni San Charlie kada kayo, anggal? Awang mag. Babay. Anda ka di rumbang istoryaan na, Lemuel? Ha? Ay, anggal. Nasaya siguro no ni Insan Charlene taon ti mga istorya. Ay na, ibagam kiday. Isunto mo lang iso. Kuanggal, adda na muna at chicks. Igid ti baybay. Palag ko nalab at first sight ni Insan iti dahi diya babae hanggang. Ay, nasaya alukas tao. Damot kang iti husto at tawaan diya kasinsin mo. 25 saan ka na eh? Ha? Walang kay? Ay na, kinuuray iti maminsan. Kitawampay na puuta ka nagbali na girlfriend na. Awampay pulos inyaw, awid kan inyam amu na kanya. Oh? Nukasta nga raw, danggal. Amangan no saan lang a girlfriend, ti mapadasan na ita. Amangan no maadan kayo mo tin adagos iti manugang. Ay, pakaragsakak unay ano kastamang bilang kanakan. Di ka kadang babaen, Charlie Apaok. Mangan ka lang mangan wine. Sige, Lolo Conrado. Hanggang nakababain san. Imayak man ten nakipangan di balayaw. Ay na, limon panunutan day tabaraok. Basta gayem ti apo kaok, gayem kumatain. Agyamanak no kasta, Lolo. Kinapudno na, Lolo. Ti kayat ni Charlie itay, kat mapan kami mangan iti restaurant. Angam kinunak adito'y kaming balay. Tapno maamam mo yumat. Kan, maramanan na tinaimas alutoyo. Ay wala. Iso nga, ipabalay mo ka dilatan, Charlie. Agyamanak, Lolo. Kinapudno na. Tiyan mo nagiti tattao dito. Girlfriend mo, ti babae, analmas, iti bye-bye. Saan mo't gayam ta? Kamsat mo. Wan, Lolo? Dudwadalaan ka nung agkabsat, Lolo. Makita ti kinasaya at iti kaunggam, Charlie Baraw. Ngamen,
Uray na bayagan anatay ti kabsat mo. Ipagpakitam lata ti kinapatag na. Babaan ti kanayon mo apan ang sarungkar iti lugar ang nakatayan na. Kayat mo asawan best. Dayjay alalaki tinang sukon kan ka iti terminal iti nagawid ka dito'y bagyo? One best. Nagtintin next kami ngamin. Sakbay ti panagbiyahe ng agsubli ditoy. Iso mo tinagpresenta amang sukon kanyak. Iso ngay manugo na. Ay, sus. Awan matdakas na, best. Nasingpot mat ni Charlie. Ay na, iti damo lang dayta best. Siyempre, agpapa-impress kan ka, iso anasingpat. Ah? Sika talaga, Julie. Ipakat mo maninti kinasupladam. Oy, Aileen ha. Ang mga numakisimsimpat siya kalaan kadagiti inis istorya day ja Charlie kan ka. Iso akas tamat una yan ti panagtalag mo kan kwa na. Ah? Ay, kwa ngamin, Julie. Oh, anya maninday ta kwa, Aileen. Ay, jak man amo. Ngam talaga adyak malipatan ni Charlie. Ay, sus. Bisin mo lang dayta best. Umaykikit din ta mapantag merienda. Pagururayan ta iti sumaruno a klase ta. Charlie iho, naglaw ko ti kinaulimag mo ko dagiti na palpalabas ngal daw. Apay, adda ka di parikaw? Awan mo't papa. Saring kami asigo da kasta. Agpudno ka man ganyak, Charlie. Maipapan ka di na ito'y iti babae anam-ammong ijay Pangasinan? Papa? Agayat ka ka din kenkwana. Ubing pa ni Aileen, papa. Graduating pa lang. Idin to tasyak kat 26 ko nito may abulan. Ah, saan matkid dia parikod na sa iho? Nagarunto pa'y dita, ti adayo adakdakkel ti agwat ti tawenda. Da kami ngayon ni mamam. Siyam atawan ti inauna akin kwa na. Agalangan na naklata, papa. Agam abay, iho. Baknang da ka ni? Saan ba't nga isuda ti baknang? Nga makunak nga damat mabalinday ti biyag. Adda ngamin negosyo ti inana. No kasta, namamom pa yun ti inana. Wen, papa. Namindwa akmat ten anak kapasyar iji balayda. Kan ure ti lolo ni Aileen iji Pangasinan, namamok mo ten. Amom iho, saan nga agsayang iti oras, wano panawen ti may sa babae, ama kiinistorya iti may sa alalaki, no awan panaggusto na da ito iti lalaki. Tilangan panunutim ita, ket no kasanom, akong binsiren, tapno agtalagken ka, iho. Ada ka di parikoti ha. Itay ka paya palpaliiwan. Nakaululimag kamat. Kan kasla di ka makapangan. Kwa mama. Panagriknak ngamin kat gumurgura ni Julie kanya. Ne, iti anya kumaga po iha. Ada ka di rumbang apang guranakan ka no bilang? Jak ngamin kayat atong palen ti bagbagana. Anya ngamin day taya. Kayat ko asawan. Anya't ibagbagana. Ti kayat na katliklikak ni Charlie. Kunakmat, awan matdakas ngar aramidan di tao. Kan may sa, nakasingsing patupay daytoy. Nadlaw ko matikin na singpat ni Charlie. Nadayaw pa'y. Kan, mahilig amang tad iti regalo. Uray siya kat ik-ikan namatan iti pasalubong tunggal umay dito'y balay. Agpapa-impress na ang kanon ni Charlie, iso akas jay, mama. Ni Julia talaga. Simrumat siguro ti kinasuplada di best friend mo. Iso akas jay. Anya ti aramidak, mama. Jakmat kayat agumura ni Julie kanya. Ay katilaw-lawag mo kin ni Julia. Nga uray adan agararam kan ka.
Kan uray addan ton boyfriend mo, saan ang maapiktaran ti relasyon nyo kas ag best friend. Ibagam lataken kwa na nga agtali na adlat tatisigod alangan-langan niyo. Mama. Aguray ka man, Aileen? Ha? Apay, Mama? Agpudno ka man kanyag. Na-inlove ka kadimatan, iti dayjay a Charlie? Madandanagan na. Talaga ang nagbaliwan ni Julie. Di nakuna yan itetext kan awawagan. Di nakpay una yan kasarsarita iti pagadalan. Anyamat din. Kat ni man Charlie. Jakon amo no anya da ito ang marikrik nakparakan kwa na. Abay akas to'y matan. Jak kayat ang gumura ni Julie kanya. Ngam, jak mat kayat ang mapukaw ko ni Charlie. Anya nga taayat irumbang nga aramida. Awan ka diti trabahom ita, Charlie? Adda, ngam naglivat. Oh, di sayang mat ti may sangal daw mo. Masayang paluspusak ti aldaw apa nagkadwata. Ah? Graduating ka. Amok abisi ka kadagiti thesis kan praktikum mo. Iso talaga nga in-reserve ko na ito ng aldaw tapno makapagsarita ta. Amom ka di agumurgura ti best friend ko kanya, gapukan ka? Ha? Da kayo ka ni Julie? Aging ginura kayo, gapo kanyak? Di kayat na ngamin katliklikan ka. Saan ka no arumbang abas na agtalakakan ka? Idijak tinumpal ti kayat na. Dayjay, nadlaw ko di pa nagbaliw na. Di nakuna yan kasarsarita. Di nakitetext kan awawagan. Saan mat abasta-basta tinagkadkaduan mi? Nagkaubingan kami. Iso anasingad kami iti tunggal maysa. Iso anasakit mat kanyak akas to iti sitwasyon mi ita. Apay kami na di mo tong palang ti ibagbaganakin ka. Ha? Kaya't ka di asawon na ita, nga damat marikrik nam para kanyak. Nga oray nabit tapay lang nga nagamamok at napatagakon ka. Kwa? Charlie? Sumungbat ka kuma, Aileen. Pangasim. Ay ayatin nakadimatan. Nakimisa ka din ni Aileen, Auntie Luisa? Wan iha. Kinapudno na kapanpanaw dalaan. Di magasda nga mi dito'y pwesto. Da, kunayo, Auntie? Kaya't yu asawan. Ada kadwana? Ay, wan iha. Kadwana ti ka barbaro agayam na. Diyay ngay naamam muna ija panggasinan. Ay, amoyo ka di, Auntie? Awan pa nagtalik ko iti dayja alalaki. Ne, apay mat, Julie. Panagkunak ngamin kat chick boy dayja at Charlie. Ang mga nulukwan ng tulaang ni Aileen. Binagbaga akmatan di best friend mo. Imbagakan ko na asada basta nagtalaglatan. Nang runa kat saan na pa'y unay nga amam mo dayja at Charlie. Wan ngam nagtanggan matiulo ni Aileen, Auntie. Namin ano ko na binagbagaan, ngam di nakmatdangdanggan. Julie, ha? May salaang tikit daw kan ka. Ha? Anya day ta, Auntie Luisa? Di mo ko magurgurahan ni Aileen, wan? Awatam ko madya best friend mo. Amok ang masaksakitan day jay, iti saan mo apa nakisarita kan kwa na, kadagiti napalpalabas nga daw. Awan ti sabali ang mga awat kan kwa na, no di siyak nga inana, kan sika a best friend na. Auntie, no si kan tumat ti maadaan iti Prince Charming, mamati ak asaan tumat nga agbalin alapad ti anak ko iha. Iso asapay ko ba, tamaurnos matla dagos, no anyaman ti saan yung anak kinaawatan ka ni Aileen, balasang ko.
Charlie, rumabiin. Nalamiisan ti puloy ti angin. Madamdama pa'y. Di mo pa'y sinumbatan ti salsaludsudag ken ka. Ha? Kwa, anya ka din ti salsaludsudan? I love you. Saan ka siguro amamati? Ngam first time ko ti agaram. Sika ti first love ko. Ita, damagan ka manan. Ay ayaten nakadimat. Kwa, Honya, agsao ka kuma. Please. Oh, anya ka ka di, Charlie. sumbatan na kamin, iti kasta makaawitan. Masapul ka di pa yung ibalikas ko. Kat ni, inarakop na kamatan. Kaya't mo asawan. Ay ayatin nakmat. Duwatan kasta ka di. Agyaman na kailin. Maragsa ka nakunay. Kat namnama masikalang ti babae nga ayatek. Ingat tong palbiyag ko. Manipo dita. Duwan a lugar tinapatag kanyak. Ije Pangasinan. No sa dino tinagam amonta. Kan dito'y park. Ngamin. Dito'y nakasinungpatan. Ikarik. Di kan tulumdaang iti danak. Ay ayaten kaunay. Sikalang ti babay ang nakariknak iti kastoy. Promise. I love you, Eileen. I love you too, Charlie. Anya ti agur-uray agasat kada Eileen kan Charlie. Papagayam, Padaanan ti may katlo a paset. dito laeng drama tayo ngayon kam pinaulwan niti. Sikalaeng ti umuna, ken maudi nga ayat ko. Tampok dito'y programa tayo. Bileg ni Ayat. Insurat para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.